bwrwi se sai phaio, a dopha dakti no phiyokjago hwno. Tipra Motha kwtal government khao, aphuru no chwng puila swkang committee form khaimani. Haiphano baksa baksa samung tangthani rogo kisa nukhung rok problem wngkha. Eba khe kheno borokni bisingo chwng nukjakha je baksa baksa hwnkheno tangnani ophano nukhung hukungo pode por bwsai bwsa bai kebengmung rok sokphaikha, omo hai khe khwrwngmani bagwi chwng tei waisa reshuffling khainani bagwi chwng bubagra bai dagijakmani. Ang Gomati district ni vice president, hwnkhe chwng tabuk swk jorao chini aro pasta mo tongmani constituency ni bisingo duita jaga khlaijakha, bo hwnkhe no Ompi Nagar. Ompi Nagar constituency kaisa khlaijakha, tei kaisa khe tabuk Korbuk. Korbuk ADC, omo ADC area ni bisingo no khlaijago, omo general bai ya, omo ADC ni bisingo khlaijakmani. Aboni bagwi puila swkangni committee khaimani bai tabukni committee khaimani kisisa juda. Hwnkhe obono no chwng borokni thani kaisa barta rwnani muchungo je chwng bwskang election belai kheno sampha, haini bagwi chwng oro tini joto leaders rok manjak phaibaikha, chini TWF ni president borom gwnang Monihar Debbarma, tei logi o vice president tongo Kajoli Rupini, tei khoroksa tongo Dina Rani Debbarma. Bo hai khlai South ni district president Swapna Tiriang, tei chwng Gomoti ni kwnwi kwnwi president tongo, Doli, chini EM Doli, ADC ni, bo president, vice president, ang baithang Ati Jamatia. Chwng omo hai khlaiwi belai kheno sak tharlaiwi, bwrwi rokbo belai kheno cooperative, belai kheno cooperate khlai laikha, belai kheno borok bang laikha. Tei jotoni sohojogitani madhyome chwng tini oro chini kwtal reformation ni president, vice president, secretaries oborokno chwng declare khlai mankha. Aboni bagwi belai kheno kha srango chwng bwskang 23 tarikh o hwnkhe Matabari tei waisa thangnai. Aboni bagwi sara Tripura rajyoni borokno obono no sanai, chwng rajniti ni rakmung ya. Obo khe movement, kaisa juddho, mukti juddho ni bagwi chwng khoroksa tei khoroksa kwrwng lai rak laimung. Oboni bagwi no bubagra naio TWF, Tripura Women Federation. To chwng nugwi mankha tabuk chini Tripura hao bahai ni bwrwi rok belai kheno kha srangjak, belai kheno fight khlainani mathai sokphaino sochetonota, borokni si samani jora, aboni bagwi chwng belai kheno kha srango. Bubagra sama haino chwng jaga jaga thangwi sara Tripura rajyo o chwng barja nalaiwi belai kheno kaham khe formation khlailai tongo. Poito khlaio je dopha o bwrwi si sai phaio, a dopha dakti no phiyokjago hwno. Aboni bagwi kubun dopha rok chwng nukma hai Manipur rogo tei chini North East ni joto chwng hai kung bara tongnai rok. Borok bo haino bwrwi rok belai kheno fight khlailai tongo, chini Tripura bo haino chwng belai kheno fight khlainani bagwi chwng jotono khorang tisalaijak tei yasku sungwi bachalaijak, bubagra no leadership, khoroksa leadership naharwi. Aboni bagwi nirok jotono koinai chwngno sohojogita khaidi tei bwskangni fight o jabardast fight khlainani thangwi tongo chini bwrwi rokno twiwi. Chwng bwrwi rok maya hini kwrwi, Saraswati bo wng mano, Lokhi bo wng mano, tabuk Durga hai wngna jora ba Kali hai wngna jora, o jora o chwng belai khe chini chwla rok chwng loge rwnai tei fight khlainai chini mathai sokphani manani bagwi. Aswkno belai kheno hambai.